weather is just right today， 想去街角那家咖啡厅 ，Wanna visit that corner cafe， 暂时关掉繁琐的手机 ，Turn off the busy phone for now， 今天只想和自己约会 ，Just dating with myself today。请问有靠窗的位子吗 ？Is there a seat by window？ 这里的阳光真的很舒服。The sunshine here feels so comfortable。点一杯热拿铁不加糖 ，A hot latte with no sugar， 再配上一份美味的甜点 ，and a piece of delicious dessert。点餐这样说就可以了 ，You can just order like this。请给我一杯热拿铁 ，Please give me a hot latte。今天不想理会世界的忙碌 ，Ignore the busy world today。只想在这里好好的放空 ，Just want a space out here。生活步调慢慢变缓慢 ，The pace of life slows down。把所有烦恼统统忘掉 ，Forget about all the worries。在这个安静的小角落 ，In this quiet little corner， 灵魂也跟着放松了 ，Soul is relaxed too。看着窗外散步的人群 ，Watching people walking outside， 看着阳光洒在桌面上 ，Watching sunshine on the table， 不需要走得太过匆忙 ，No need to rush too fast， 享受着专属的慢节奏 ，Enjoy this exclusive slow rhythm。请问总共是多少钱呢 ？Excuse me, how much is it？ 谢谢你带给我的美好 ，Thank you for the beautiful time。咖啡的香味在空气蔓延 ，Coffee aroma fills the air， 甜点的滋味融化在心田 ，Dessert melts in the heart。生活偶尔也要留点白 ，Leave some blank spaces in life， 在这里找回最初的平静 ，Find the initial peace here。就算只有短短1小时 ，Even for just an hour， 这感觉也让人很安心。This feeling makes me feel safe。觉得孤单的时候 ，When you feel lonely inside， 就和我一起说看看吧 ，Come and try saying it with me， 给自己1小时的温柔。